For di Aruba nos tin cu tin hopi caso activo di COVID-19, pero tambe tin algun cu ya caba ta recuperando. Esaki ta mustra cu Aruba ta canando riba un bon caminda. Awe nos a registra 40 persona cu a recupera completamente di COVID-19. Manera ta conoci, 2 siman y mei pasa tabatin e prome caso di transmision den un club nocturno y nos a bisa caba, nos a anticipa cu lo bay bin hopi caso positivo, y esaki ta e realidad cu nos ta bibando cune tambe actualmente. Pero di otro banda, awe 40 persona adicional a recupera, 91 caso positivo nobo a wordo registra awe. E situacion actual ta, tin un registro total di 974 caso activo. Na hospital nos tin 20 persona interna, di cual 2 persona ta den ICU. Nos tin cu menciona tambe cu den e prome 2 siman e edad average di esnan cu a test positivo ta 31 aña. Esaki a cambia siman aki. Esaki indicacion cu esnan cu ta contagia inicialmente a contagia personanan cu ta biba hunto cu nan den cas, y nos ta wak personanan cu ta biba hunto cu nan, asina yama tweede kring, ta a wordo contagia. Y a nos ta nota tambe esaki den edad average cu ta subiendo. Ya caba nos ta registrando un edad average di 42 aña y nos ta spera cu e tweede kring no sigui contagia mas hende, paso esey si ta bira hopi peligroso, paso e ora bo ta bay pa na contagia esnan cu tin un edad mas halto y, logicamente, manera ta conoci, mas edad un persona tin, mas peligroso COVID-19 por ta. E situacion sigur ta uno serio na momento cu nos keda registra casonan positivo diariamente. Nos a spera esaki, pero naturalmente bo ke percura pa plama e transmision mas tanto posibel. Esey ta e estrategia cu nos ta implementando. Nos a tuma varios decision caba y poco poco nos ta wak e resultado di decision cu a wordo tuma 2 siman pasa caba, pa asina nos frena e plamamento di virus aki den comunidad. Loke nos tin cu menciona tambe ta cu nos ta mira cu e cantidad di testnan ta bahando. Prome 2 siman nos ta registra un cantidad di average di test pa dia di 1000 test mas o menos pa dia. Aruba ta wordo considera un di e paisnan cu ta test mas hopi na mundo. E ultimo siman aki esaki ta bahando, cual ta un indicacion si cu menos hende tin sintoma, paso nos maneho ta dirigi riba esnan cu tin sintoma. Nos ta aconseha tur esnan cu tin sintoma pa bay test, y nos wak ultimo 2 siman ta mayoria hende kier a test y a haci e test, pero e siman aki ya caba esaki ta conociendo un reduccion drastico. Aruba ta haci un average di 200 pa 300 test pa dia. Gobierno a scohe pa hiba un maneho di haci test hopi agresivo. Esaki ta pone cu ta identifica hopi mas caso positivo. Asina tambe DVG por haci su trabou di isola cada persona. Aruba a scohe pa hiba un maneho di test hopi agresivo y nos a menciona esaki na varios ocasion. Ora bo ta hiba un maneho di test agresivo, e resultado ta cu bo ta bay identifica hopi mas caso positivo pa isola e persona aki, pa evita cu nan ta sigui plama e virus aki den bo comunidad. Otro paisnan ta scohe pa no test mes. Tin otro paisnan cu ta test solamente esnan cu ta wordo considera risicogroep. Tin otro paisnan ta test esnan cu solamente ta traha den cuido y tin otro paisnan ta test essential workers. Aruba, manera m'a indica un rato pasa, a scohe pa test di manera agresivo tur esnan cu tin sintoma. Otro paisnan no ta test mes. Riba e tabela, registro mundial, ora bo ta test, berdad, esaki ta mustra bon pa e pais, pero di otro banda, bo ta sconde e plamamento di contagio. Anto esaki por sorpresa na dado momento, pasobra bo ta perde control totalmente di con e virus aki ta manifesta den e comunidad. Actualmente nos tin hopi caso positivo, pero ta pesey tambe DVG ta haciendo un excelente trabou di bron- en contactonderzoek pa controla tur esnan cu tin, pa percura pa nan keda den isolacion, pa evita cu nan ta pega y contagia mas hende. E estrategia aki ta dunando resultado, aunke hopi hende por bisa cu tin hopi caso positivo, pero si nos no ta hant'e. Estrategia aki, nos no por a prepara nos mes di loke ta bin pasobra bo no tin control di cuanto caso positivo bo lo por tin den bo comunidad. Awor nos sa exactamente cuanto caso positivo tin, nos sa exactamente na ki adres e casonan positivo ta registra y ta pesey DVG ta comunica cu tur e adresnan aki pa evita cu mas hende ta wordo contagia. E no ta un tarea facil pasobra niun hende na Aruba a spera Ku asina hopi hende ta wòrdu kontagiá, esaki a bin tambe dor di e kaminda ku e promé kontagio a tuma lugar, pero naturalmente e ta hasié un reto pa Departamento di Salud Públiko pasobra nos a prepará nos mes, pero mi ta kere ningun hende por a premirá ku asina hopi hende lo wòrdu kontagiá den un lapso di tempu asina kòrtiku. Nos ta spera ya kaba pa otro siman No solamente e kantidat di tèstnan lo mira un redukshon, sino e kantidat di kasonan positivo tambe lo bai baha. Loke nos por spera si ta ku e kantidat di persona ku ta wòrdu interná den hospital por subi un tiki mas, pasobra despues di un siman òf dos siman despues ku hende wòrdu kontagiá, den hopi kaso nan tin mester di kuido médiko. Den e kasonan ke men nos ta nos ta ferwagt si ku por bin mas Ziekenhuisopname y nos ta keda monitorea esaki na tur momento. Un situacion cu ta un discusion na Aruba y tambe rond mundo ta e registracion di personanan cu ta fayece door di un otro situacion pero ta positivo na Covid 19. Segun e protocol internacional nan mester keda registra como morto di Covid 19. Esaki na momentonan aki ta un discusion pa mira con por elimina e procedura aki. Algo cu ta den discusion tambe, no solamente na Aruba, sino den henter mundo ta e causa di morto di Covid. Ki ora un pais ta registra ora un persona fayece cu ta Covid positief como consecuencia di Covid? Awe nos a invita e specialista Becker di hospital cu lo duna un splicacion kico ta e protocolnan di hospital, ki ta e protocolnan cu nan ta sigui y con Nan ta traha hunto cu DVG. E ta un discusion cu ta wordo hiba na tur pais na mundo y loke nos ke evita ta, por ehempel, ora un persona haya un accident di auto, e wordo interna den hospital, ora e wordo interna e ta test positivo y despues di dos dia e ta fayece a causa di e accident di auto, pero Konforme protokolnan e tin ku wòrdu registrá komo un morto di covid i ta p'esei tambe huntu ku e gele cluster nos ta diskutiendo esaki pa wak si nos ta kambia nos maneho anto ki ora nos ta determiná realmente ku un persona ta fayesé di covid. Aktualmente nos ta siguiendo e protokolnan ku nos a bin ta siguiendo desde Mart ku covid a bin Aruba, pero no mi ta kere a yega e momento pa nos reevaluá esaki huntu ku e gele cluster pa wak si nos ta kambia maneho si òf no, paso ta importante pa determiná esaki paso no ta tur persona ku tin covid ku a tèst positivo ta fayesé realmente di covid. Querido televidente, esaki tabata tur cos pa loke ta trata nos noticianan for di Aruba. Nos ta pasa pa un corte comercial y ora nos ta bek nos tin nos seccion di Corsou.